Assalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh. Shukar alen amaro sare kratko podcast amare prale drhanea suka održno pe disave kratke pitanje. Inshallah kana grenu amare prale drhane inshallah kad se koš pe. Te počminame odma pitanje sa matla but vreme. Assalamu alaikum drhan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. O prvo pitanje tano sodi snope ako mu keo namazi. A menđana kao namazi najbari obaveza kod osa, ostale javera obaveza. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ama ba'd. Wallahi, o namazi so представинол јак најузвишимо пример тари веза машкаро остворење хем таро леско створители. Јек таро јак најважне исламске прописи со Аллах ме гединџа. Со Аллах о Кур'ани ко буд тана ка аракесо викино ко намази. Стално одва понавнинол. Лафиенца wa aqimus salah. Керен тумаро намази. Керен тумаро намази. Hem викинџа вернико te arakole лафиенца свакеро Аллах субхану ва таала овен постојне ко фалибе ко намази. Овен шукаровен постојне ко фалибе о намази. Посебно ко средно намази. Хем кана англо Аллах ке икловен понизне ачовен англо Аллах субхану ва таала. Хем исто ачкар о Кур'ани дичавала минге хем обавестиноламен да о намази танек строго одредимо таро временске прописи. Ко време те керо намази. Лафиенца сова керол فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Сова керол фалинен о намази се о намази тано прописно е верниконке ко тачно одредимо време. Чак хем одат таро сао посланико Ибрахим алейхиссалам молинџапе господаре лафиенцар о господаре маро кер ман хеме потомке околам со каслединен ман со кеклуен мандар со какерен редомно со кафалинен намази хем примин о господаре маро амари довакија. А посланико истачкар нарединџе пе породиценге пе фамилиенге те керено намази те брининен пе килесте со Аллах субхану ва таала керол ом нарединџа пе породицаке те фалинено намази те дено зекати хемине јектаро кола хемине јектаро пе господарија хемине јектаро по господари со манглале. Постојно бута јетја кај со спомининол по значај намазеско. Постојно значи бута јетја ко Кур'ани кај со спомининол о значај намазеско, а чкар дакат аменине те анаине не би оволаменине домално просто да са та старо значај намазиско. Па кава кера ко зоманга, ама не би анаине домално просто со вакеро таро значај намазиско. Хем истачкар о имамија, о учењаке таро ахлул сунна вал џамаа будко хадисија хем таро важност е намазеско вакерена минге сар морате кера о намази со морате кера о намази се валлахи билла дуа намаз на не ачкар бути сам ачкар него дија намази со посланикија со асхабија со чак хем бут гело о време темерене намазеа. Посико Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам амен обавестинџа ко намази те на мукале те икерале козо минан могучност. Со намази те онек бути со акиро пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам со акиро пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллам о прво мануш со ко почуло ко судно диве тано о намази. Па ако леско намази тано исправно шукар фалинџале па са остале делија кои не ски исправни. Па ако леско намази на не исправно онда са леске остале делија на не тоа не исправни. Е први пут ќе вас околу омануша леско робо
кусудун диве пучо. Иншалла Аллах ка награднола маре прале дрхани со одговорњами ко прво питање. Аменте на кодма ко дуито собогласено саби тани казно колески ко ачаволо намази ем саби последице и си кодова. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kada je kratko odgovor, baš akalajek, tikne of to tačke su akril baš akvaj, kazne posljedice neske. Prvo, koja će ovo namaz kril kufr? Kril kufr. Znači neverniku tamo. O poslaniku Muhammed sallallahu alaihi wasallam Canonje te akero maşkaramende hem o küfür hem o şirk beşol taşol po namazi. O dito hadisi kao kero peygamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem o ugovor se tano maşkar amende hem o lende tano o namazi. Pa koja çabolo namazi? Koja çabole? Olo je kafir. Ek neverniko. Olaj tarakola. وابن الجوزي رحمه الله وكرجع وكرول ابن الجوزي رحمه الله وكواسو ачавло намази а са стотан не ни са проблеми способно тано на прифатинол пелистар леско сведочибе ани на нени е муслиманеске дозволимо олеате хал ем тежиминол кој исто грово Аллаху екбер без обзира ко разиđibe ки расправа ко учењакија без обзира до дали тано куфр одело или о куфр овило поставино по пучиба свако околеске со ачавло намази субханаллах дали туке прииноло до статус омо прал туке те вакерол ако на керо намази кафирина дали дук хаволту тари од омо прал ем дали приинол туке од ова статус ко ислам ко предбе ки расправа машкар учењаќа. Се е кава керен, таро е учењаќа, кава керен асавкотано невернико, мушрико, нашти, значи невернико, хем мушрико, хем нашти, те женинопе е муслима каке. Значи наштите женинопе околаке, се тани муслиманка на неле дозволимо. Ни на не дозволимо лајате керол чаве. Одолеске, соске му прав, одолеске само со ту на керето намази. Тука не е дозволимо ните женинете муслиманкаке, а ните керела чаве. Себепи то намази на не отека соске ту инан тароек со керен куфр. Невернико. Хем не е тука дозволимо ните пипина на ништа. А ја бера кава керен од дујте кава керен на офтонек баро грешнико е таро најбаро грешнико со шакерол омануште му коло намази, ама ако устраинол ко ачај бо намази, чачачал са, устраинол ниек намази на ачаво, ниек намази на керол уствари, значи ниек намази на керол, ја бера пенен валянол тол казнимо због со одбинџао намази. А замислимо му прал. Субханаллах. Замислимо право. Да акава случај машкаро куфур хеми казна па за на не хари поло ко те фалинем те спасенетото. Зарам на не хари одвало ко машкаро куфур хем и пари казна о најбаро грешнику ту само те фалинем те спасенетото казна. Зар на не локобе му прало дова? Субханаллах надим. Одуто та чабо намаз јек таро најбаре харам. Јек таро најбаре харам одуто оја та чабо намаз. Ибн Хамза радијаллаху анху рахимахуллах таала алейва керол окоја со намерно одгоиноло намази. Таро на фалиноле ко време кана мангол фалиноле потпуно чабо а чабо макар хем јек намази грешинол исто сарте пене керџа зина. Керџа зина или чорџа. А те кере зина, хем те чоријек таро најбаре харам. Па тоа гана ако дик насо те кереле, ка кереле, ама и на тиске аке на не без оправдање разлог, тут те англедеро намази
Значи нафали леко време, онда туте пене исто стартеке. Ибн Хамза рахималлах кавакел. Те пене сарек зина те пене керджа или течоре. Одватано се свако муки бе о намази, тонек баро харам. Свако муки бе о намази, тонек баро харами, ако два понавлинопе, хемоволек таробаре грешникја. Слушао мануште керол, овол машкарокула, стане нашалде, на не спасиме, ем каква дунјалко, ем каква хирети. Отринто, те ачабо намази, тонек знако е мунафиконга. Те ачабо намази, тонек знако е мунафиконга. O Allah subhanahu wa ta'ala wa kerol Allah subhanahu wa ta'ala, znači, o munafikija uštenko namazi, sar uštenko namazi, ono uštenko namazi, ima nea. Ne ušteno namazi, jedva te keravle, nego ušteno namazi, mrzale uštenko namazi. Jedva džikeren te završinen. Jedva džikeren te završujem te šempete soben. Одватано јектар одла мунафикија то знако, па тоа кана мо прал. Ма пушту, ни каз, дали нуме мунафико, дали на? Кана кавало вакте хаја алет селе, пробин, диктут, дали на мунафико, дали на. Дали то намази ка кере шукар иманеа, вилеа, или ка келе само те завршине. Овева керу, значи, о мунафике уштенко намази, мрзале, бизи жела, бизи награда. Оленги не интересуни награда, дали га добинам награда, или на. Оленги не интересинопе, него само да оманушате дикенли. Те надинемпе само и награда е манушенге. А не интересуни казна дали од ова со качаво. А Ибн Абас радијаллаху анху кава керолине, вакерол Ибн Абас радијаллаху анху, ако тано ко друштво е манушенцар, фалинол, а кана тано коркори на фалинол, од ова тано чисто слика тано нифак. Чисто слика тано нифак вакерол. Значи чисто слика тано нифак, само со керопе, таро мануша. Се о мануша на молинен Аллах и него молинен англа кај манушен. Одолеа се само о манушате дикенде, субханаллах. А о штарто која чаволо намази? Која чаволо намази о штарто? Ки казна, субханаллах, е кабуриски. Во динолджи ки казна е кабуриски. Ибн Qayyim рахимахуллах таала алева керолине, ма мислим да Аллах фи Аллахеске إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وكيرو الله سبحانه وتعالى. Значи, но само ки казна е судне дибаско, кана ковеко судно диве, на. Него он исто денјек примерем ки казна ко кабури. Не само туто ве казнимо ко судно диве кана ке криван Аллах. Него исто ден Аллах пример Аллах казна, кај? Ко кабури. Од олеске му прал Аллахи, кана о невернико или о грешнико, каму кемпе кипо кабури, леске делја ка пратиненле, ем леске делја ка венашкар. О посинко саллаллаху алейхи ва саллем кажа, ка воло мануш, јек бут на не толе шужи фаца. Чи коло мануш со на неле толе шужи фаца, мелалешеа, ка кандол, ко мирис светано најгадно со наштегника миришине. А чукарка кандол коволек мануш, па кава керолиске радинту околесте, значи радинту околесте, со навалано кејче, со нете спасиното. Радинту околесте, со на нете спасиното. Кава керопелиско долеске манушеске, со кандол, со оружни фаци силе, па кава керолиске, радинту околесте со нете спасиното, кватано одиве, се тука обечимо. Се тука обечимо. Па овка вакерол кој нанту. Ода мануш кавакерол кој нанту, со ske mange vakeračkar. Кој нанту, па кавакерол долеске манушеске, мејнун те лошна делја. А ектаро лошна делја најбаре, оја пример та чаво намази. А чавджано намази ту перетаро кава. Еки казна. Па замисли номо прал. Канатле те намере, кана ти намера, то ниети, а чаволо намази, на фалиноле, окоа со пратиното, оја кока бърка пратиното те дело, ем кавол, со кавакеролке, радинту, а вде со нането е спасимо.
Од олеске, керто намази му прав. Емо пан што која со ачавало намази, оптано и гдисосо о страсти астарджеле са. О харами, о фитне котар настарджеле. О перолджи ко фитне со наето спасимо. Аллах субхану ва таала вакеро, значи англедер, оленде алег мануша со нанешкар мануша со муклео намази преденџепе страстенги. Од страсте оленги преденџепе. Со кава керени душа, он ка керен. Ему место алескете, оен покорне, он керен пе душа покорне. Ker žela devol pe duša, pe strastia strka mange. Емо шовто, која чаволо намази, пе иншала мате буте те кова, ошовто која чаволо намази, тано искушением ко баро кова, суско посланнико саллаллаху алейхи ва селем, кава керол, кому клек намази, старте пене, лила пелистар и породице емо барвале пен. Посланнико саллаллаху алейхи ва селем, вакерол посланнико саллаллаху алейхи ва селем, кому клек индија, самојк намази, старте пене изгубинџа цели породица. Пени изгубинџа цели породица емо барвали па долеске казамолнапто ме пралале керен тумаро намази косум шај козум нему могучност со валлахи биле бизо намази не спас па то наите спасинето па ните денете спасинето англо Аллах субхану ва таала кана кеклове Allahumma barik inshallah kana nomore prale drhani емо тринто палуно питани гасноки амаре мисија тано оскрушеност ко намазимо присутно овилоки лесте сојтано илачи тецida o vesvesija. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. A posem, džan, okjoš, znači nolek poniznost, jek smirenost, jek skrušenost. Odotano ostanje kana ovilo emanušesko potpuno pokorno tano Allahesko. A o telo smireno opet. Znači, o telo tano smireno. Angli, Allaheski veličina. Allah subhanahu wa ta'ala vakero, قد أفلح المؤمنون الذي هم في صلاتهم خاشعون. Uspinđo vernikija okola su tane ekipe namazija skrušenost. Allahu akbar. Znači, pravo uspeh, hem sreća, hen spas pripadineno korenge su tani kipe namazija skrušenost. So kipe namazi silen ovilo prisutno smireno hem skrušenost. Светано право скрушеност ко намази. Одотано остање кана овило кана овило тано присутно англо аллахеске мангипа. Значи поштовање дичаволе, јек дар, јек нада да Аллах као прострунски ки по намази. Јек свесно тарилески близина светано. Тада овило смирено, а и душа налазинопе јек нада и селек дар према Аллах. Емо сетино два намази. А кана перол коруко ки сежда, перолачкар смирено, сетано дуатано јек задно намазолеско. А и чипкана изговорено одла лафија, одла ибадетија, изговорено бутари пажна, изговорено тари нада. Овернико тада джанол сој изговорено соско двакеро. Тада джанол вернико. Тари почетко текбири, па са док джико серами. Кодуа стање не стајноло шејтанске мисле. Кола стање на не шејтанске мисле, ако намази добинол, пи суштина и пи душа. Се оскрш, значи оскрушеност. Хеми душа, ко намази, саро тело, сари душа, стано ко намази, бизолеско, о намази ово само е празно, сари Стефанинере. Ако на не овило, ако на не и душа, кодова, те пене одва намази беззначајни само на не. Подолеске, правилно. Окорено намазиско стано скрушеност ко вило. Са почминолпе, значи са почминолпе ко вило, се овило лачарол са органја со постинолно тело. Па ако вило тано смирено, хемо тело тано смирено. Па кана учењако Саид ибн Мусајиб дикла е кемонше цар келко намази, келпске ко намази.
па вакржа. Да обилоа калеско мануш, толку скрушеност, копажно, као ол исто леске делија да леско тело. Аллаху екбер. О мануш и силе награда, а добором за намази козом тано леско било и не присутно ко намази. Козом ти награда колко намази, а добором козом не присутно то било ко намази. По шејтани мангол те цидол ту таро намази од долеско суске джанол козом тани огромни награде намазеске. Па ако нашти те цидол ту са те нафалине, онда ов со сметинол ту мисленцар да то намази тол бизи пашно. Те джани саво руку да, саво коада, по посинко саллалаху алейхи ва саллем акером, о мануш фалинол. А писинол пелиске само четвртина или петина или шестина, а добром и награда. Па чак хем шај јак десетина таро дел таро намази шај те писинол. А добром козом и не свестно килесте. Хадис на сахih алхамдулилlah. Па сар те боринуте против шејтани. Бисмилlah рахман рахим. Сар шајте те араке то скрушеност. Опосику Мухамед саллалаху алейхи ва саллем и не ектаро најмилостив ки пи заедница, ки полмети. Учинџа сарек уружа против шејтани толамен. Кано муслимани и клтаро покер, па нек вакерол, коанава Аллахеско, верунав килесте, ем килесте остојинама, на не снага ни моќ осим Аллахески. Та дава керол пелиске, опутинџапе ки заштита ем араклота. Иселе заштита ем араклота на таро Аллах. О шејтани цидол пелестара автомаски. Па кана хулол ки джамија, бисмилlah. Нек вакерол родав заштита таро Аллахи, таро леско племенити фаца, тари вечно, стано вечно, родав заштита таро Аллахи, таро шејтани тараклма. Па тада о шејтани со вакерол, од тада заштитимо тано цело диве. Па кана почнемо по намази. Кана ачовјан до намази. Сетин туки величината господарески бејахи. Да ачовето англо Аллах. По долеске вакер. Родав заштита таро Аллахи, со тано све могучно, све знаучи, таро проклето е шејтаниско. Ако инан имами, значи и клове имами, онда шун пажливо то тилава. Шун пажливо то Кур'ан сара изговорине. Ако инан пало имами, шун леско учи бехем размишлен килеске лафи, килеске ајте свакер. Па кана ов учинол англи песте, ту читин ти сураем ти дова. Значи, ту читин ти сураем ти дова. Па отаро вол оскрушеност. Па отар ту кафалине шукар преко то било кафалине шукар капере шукар ки сежда ка завршењето селами па тука мислине од ова тхан хема шукар валлахи свако намази едва каџи керете фалине. Валлахи свако намази едва џи керете фалине од олески соске ту осетинџан од ова намази, само намази, не туке најшужо намази од ова, па едва каџи керео најјавера намазија, па од олески дик то десно вас, преко те лево, субхането акатека, хем дик то тан, кај капереки сежда. Пажливо. Ма вас то дикиба према оне. Ма вас одиква према оне. Па джука мора те дика оскрушеност. Това ко намази, похари те дика макел те коленца, макел те шиенца, макел те брадаја, макел те баленца, мало телефони, макел ништа. Дик шукарте скрушеност од англ намаз. Мудре, лафија, таро асхабе табиин. Ibn Abbas radijallahu anhu wa kerolajne 2 rekatja
ама размишлибаја, болетане тари. Цели рад бизи башна, бизо размишлиб. Ал Сулейман ел Фарис, ва керолине, о намазитани вага, па кој испунинол дија вага искрено, коле примими. Ал посланикот саллаллаху алейхи ва саллем, ва керол, најбаро чор, тано кова со чорол ке по намази. На керол руку шукар, на керол и сежда сарвалано. Хадис сахи. Ал посланикот саллаллаху алейхи ва керол исто, о Аллахи, иринол пе, o Allah irinol pi faca prema porobo ko namazi. Sad dok ov irinol pi faca ko Allah. A kana ov irinol javer strana, irinol ponam. Hema Allah isto irinol tarilestar. Se kana tu irinetu taro Allahi, opral irineti faca irinetu taro Allahi, ovi irinol pi isto taro tutar. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem te irinetu to namazi tane čoribe so o šeitani čoro tarorobi. أقول قال هذا واستغفر الله ولي ولكم إن الله غفور رحيم. Машаллах, иншаллах, и кана вринол тут. А ту менон са се члена менца джико пълно тренутке видеоско. Иншаллах, и кана вринол ту мен кај делту ме секоја шукарипе. Хема мен иншаллах кади камен која бе видео. Ассаламу алейкум рахметуллахи ва баракату.